angin di sini Pak. Tapi gatel. Gatel banget di sini. Srek nih pusat angin di sini Pak. Kayak ada perputaran. Dan itu terjadi pada saat lu makan gorengan atau es? Aman aja, tapi setelahnya. Ya itu. Itu maksud gue. Itu terjadi setelah. Kan gue bilang terjadi setelah lu makan gorengan sama lu minum es. Ya benar. Pas lu makan aman-aman aja. Setelahnya, ya benar dong. Omongan gue bener dong. Setelahnya. Iya. Lu nggak mau beli obat otak, Tin? Dan itu juga bisa jadi trademark lu pada akhirnya kan? Alhamdulillah. Iya kan? Oke. Secara nggak langsung orang tuh nungguin batuk lu pada saat, iya kan? Nah awal-awal kan tiap di podcast wah batuk. Sama orang dijadiin kompilasi sejam ya kan. Batuk. ada. Kompilasi batuk datin sejam. Jadi ntar udah habis ntar diulang lagi ntar. Jadi dibikin sama dia. Awalnya saya kesel tuh. Kok penyakit dimainin gitu ya. Tapi karena sosial media nggak bisa kebendung ya kan ya. Akhirnya dia, semakin liar. Semakin liar. Ya udah saya berdamai. Lo berdamai dengan kondisi itu. Iya, Lo karena terima emang itu. sosial media nggak kekontrol dan bisa menghasilkan juga. Sampai ada yang gini, Brand. Tin, jangan lupa ya ntar pakai batuknya. Batuk di request loh. Kan maksudnya posisinya. Iya. Kita kan keluarnya kapan nggak tahu ya Iya. posisinya. Jadi batuk ini ya kan apa nih clipper ya? Iya. Ya Kak. Jadi clipper ngikutin saya mulu. Kalau misalnya udah mau siap-siap batuk, siap-siap batuk. Oh ya udah. Oh gitu. Iya. Ya makanya itu berarti kan jadi salah satu trademark lu. Akhirnya lu berdamai dengan kondisi dan itu menjadi sebuah keuntungan buat lu. Iya dong, alhamdulillahnya. Nah, Jadi lu berpikir gak mungkin batuknya gue karena diteluh mungkin? Oh, kalau itu nggak kepikiran sama sekali Pak. Karena menurut saya ngerasa nggak ada hal-hal aneh. Dan kalau nih ya fakta menarik nih, ya kan? Kalau makan malam jangan terlalu makan pedas. Kenapa? Karena timbulnya itu akan memasukkan ke dalam alam mimpi, tapi mimpinya mimpi-mimpi yang kayak mimpi buruk, mimpi istilahnya nggak nyaman gitu-gitu. Karena timbulnya badan kita itu akan terasa panas, itu terjadi memang faktanya ada kayak gitu Pak Wendy. Oh lu baca itu? Saya baca dan saya pernah merasakan juga kalau makan terlalu pedas pas di malam hari ya tidur nggak akan nyenyak karena